mbia mono wanchwa tengeri NDIZI TV ando cia sumure tukubakira mbia mono singi kubwata na intwa se omorobero yobene abasacha murangerero twa tebi gunga tukabwate kasura segete ndende mwebange saga butukwa namo abasubati batebire ngani ntwe tukarekorete michanda se binyoro na se chifamily rero tukare na no tore na inche Osoro the actor no mogeni minto gaiga Hindi mogeni mono nkuru kumondesta. Pare so kuru komogeni. Wose Lilian Mora. Ayonsi na yane. Bwangire kuru komogeni nenda mana tari mogeni. Mondesta ngade mo munyerete kuru ase movie iri umwanji turubena na akorete role getere special kidogo bainyiri ngero ri. Ya rengi na rengo mo subati okabere obwo tatu mwabo mura. Usempango wa kando abalende tatindibo. Arenge plan B. Nika side chikiga. Go bainyiri ngati kwaringi. It's very good to put the record straight. La nyoro montanga kichindo eparali. Kwanza nyora abana bari bachandikita zichimariji gusaba subati bachandire. Ata ba nayo good. Ninu mwasalijense. So mbio mono kigima abasaje bana nabatebire ero tukabwate getiro kidogo. Twatebi gunga ntobwate kasoro nande tutakita to bani ekene abasubati mabwata chiblemo anga 40 kwa stage against us. Tigango tora tegerera nga Mondesta nkieke nkieko garo korume yawe gwete nga maana pinga basaje ntobwate kasoro. Yani chikasoro mubwate ni chinyingi. Okay. Ntakia mona. Kimaitia sengo chakara lakini musani onegete nare twasomete nere. Nero gosari nero kobekire mangana irente there. Tari ambekirete na roche buna ya moberete gete kange sana. Arengo muise kumiyana watu wasomete twakora akaende college akaliku. Achaka nyoro musai gete. Omuyo renge buna renge presentable. Tukago karende ngonyoriro mugaka no ni matching squad no na renge. Nyange yo ikabengia. Lakini bakayereri bwangu akanyomo tukago kalende. After some time ngacha realize because no musani ono renga kanya konte story obe no ene nyomba mugakori tari kunyara gwaka na nero gukora kiregento kani enyange yune loni abugoretie gasi negasi ari gukora tari ya maana yani in short kire enyange yuna kiregento no musachi ori bwensi buna arenge no bolimo wona kinari nari kubori na kinki eko garamo kobera iga mugwanche obolimo mono mwanga ina bana babandi bosa mwachi kubachanda Lili antari bobe akiri ndendo chokora ko tubekira amagoso bwangu so tinda bwata igoso ryo mumuro gozo musachu buye onyo tagete ko kumwese ko yaka mukorere nyangingi yabuna pengine no mwese ko osa ina bana ngana yabantu babiri wanotate ko rusiari kiki abedo chiko ko sia bagasacha bonse kokokora nyangi tari bokong ante ngori goso ria eri diorari nkyo ko ngainere ringa no re standard gete otari to gocha point blank yote yo muntu na kitindi gwenyara ni bose nkwenyara goikera iga muntu tago twara expectations tiro ta nyare komwa igona ngaine to muswati bono ndu twansi twa mate ngo musaya nyorire no muntu kwenyara ngakyara gwe present nyuma batara nyuma nakikwa muro Lwani nche nabona renge envious nga he was a good man physically none kara ko muire out na bare ko tema umuira chioteri chinene umuira yani kwari kwasimu nga nkwenyarare lakini bona yake kanine umuchanga akorere tu akabuguri na kaloni kumbe no hoteli ari gukora imichandika chiga ichura nyomba bagasiekero bagasinyugwaka ne kababo no muise ko yakagasikari ka enero gukora kire gintu nyomba nkyo kungainiriri toko bayo monya no monta gwanche bunorigo Omayete okay na ko igurira gine no mayete origere buya astoikire nsi buna torega Mondesta origere buya 99 out of 100 yaba subati mbanje tikene ngote bie kene nganja mane ndiga 99 chances chire high na bogo okorigere muino yaba asubati woniga bariga yangote report woni ne report ire clean na ne sacha to karta so that na indu karta so kasuko gari na matu kumanya ngadi justie kina yo rokare no monto ri musubati ara goteger umusubati atage to musacha wakata mwa esno kanere mwa te bango koriri kikoro to ne belt ebinte biber kwaso ne colon igunge ne ya river road osine ya body
onye binte bimbiri up to standard kwanza tokonyora attention ya muswati wana onye tibibwa ati ostimbi ndi kwa afford what will I do ne best ya ne rega tunakoleana Osoro tigango tunakoleana na acha na jina ati karakira what happened to true love Mkyo kwanza robo lima sengenge bono nyare keep up no bolimo forever at some point obo maene kuikabasoke wana ngozo mo maene ose kabayo monyene nabo muntu akugwanza no tatwara nabo kanyoro yo kugwanza buno ligo onye kugwanza buna asenge jogoro neno mwese ko yo ogotete ku pretend igotete agwanje kwa manyiro already nare materialistic the moment utabwati bese yo ogimobumbo ligocha kogenda nkyo kungainiriri nyumotara manyana no mwese kera ondiento ko bwati chazi ngora manyo nanje twese tanjiti aba se kanga bonsi chengo ta baba suwa ya mbaro aba ya uso azwa ta ba de jibe so anda ngitar no ko jiga limbe te chia kacha chia ne no musa chonda chene okorol ne gari ga buyega toko rigere the same way igona nje ko ikanta men ka besa no ne gari mu best ane lakini bono kero kwa ngainiri kwa nyomire na chiri na realize to bwati bono mata buno chinyomo chiko bunekera busenge gosoka isiko nge kuri omuntu obwate ndache go isiko na ande osina kwante go ichori abwa so tari konyara osina kwante ibone nga true love na bomu kwanchu ta tabwati ke ina go te scenario yikero kungaina omuntu of course omwese ko ine chibesa ataite mbaro bali bagugwancha bunore ngaito kuba manyane togo take your chances what omuntu omanenje na bonde gatimbwati gasi buseneke mbwate onye ga gugwancha chimimu chirengorora mugo be online nga kila mwanaume ana sauti ana kitu ya kusema lakini sauti ebese gukwa anje taking kyangecheti lakini umusacho ma the confidence tikango te baswati none bintebi kuyo korona numuro yende kya korete ikirenga ki abaswati numwato sugumire mwato ikiria ngori mwato ikiria ase onye kotaite kukwana na nje what do you have that's the point talibonsi I still believe in true love. Wano your true love go believe it in oyo kongaina na bango jango explaining akiri ndo biruma tena akorte go to catch your attention. Wano true love we wano express ka go realize tinko ni express because I also have kero montana what standards chiaye oyo ga ega gwanchito ko ba ya glitter obolimo obuchi hoteli echo ko besa kukware ko besa wano kero chitayo maite goikaria bago gokonya ona boro chitu akonye kire ona ndanye kwanza yende yo kwana yo kurikia bago gokonya ni atiana batende kamo abakungu mukungu totongera bobe tindi naona abakungu bali gere timo ngabere but a woman is the most difficult animal to tame mukungu nengitie kongo sana kutuka omukungu tianga tenga naona ko tenga go break ngoro ya ora kige go break tiano maana tingwan kikoronge agucha fadhali abono gwanje na tete umuntu ndaga tebanga ni akankwane binte binga ko kwoti chibible yani thanga gechu kwana mumura na roro kazi ni ane my personal kazi na ndo renge friend twangi friends kabisa tari tu arenge na wana friends story moya yani mumroyo are abwate ba menyete Nairobi abwate gasi ago korega zero korana kiare guya piya gasingia numusbati na abwate gasi are korana ngi some driving school arenge manager ko manage driving school era besa na abwate kire mumro abwate besingia pi ega chikekenga kinere ko gwete kiare ya retrenchment chikaba chinyinge kale ofe staff nyinge sana umro tapenye tinere ndo bikamusamba akaira nanka exe kikia bere nyomba very many months wano mnu musaja mna teriga na ntumanye tinga tadi umuntu uri bese nomo o sanki muswati ko korale gasira nanka saa 10:11 na ndi bintu mbire nyomba gali muswati atekere okora kerore no mona ndi muri in love na boku bwata mwa wakora kende ona rego abara ko moko subichi ebintu kitchen o prepare no ndagira muswati uri cha rogoba ono akagera nyomba paka egete kagendera ono bobesa bwata no mburi ara gore kende savings chiri chikachakoera so egera sino muswati okumutikira chibesa ega chokora no ne chinyeni chokora buntu geteiga komabere nare bare korete every evening nero lenko ko akana shot ne umukungu nero korani nyomba everything pakoro kumutikira besa ngaki drop no ne CV asigete sokera okore wone gachega ikera ama tukuna arme binara ko gando chuko rigie gashi onyoru osoetera asigete sawa sani bae ochalate
Usanga takora tagosubi bintu biri tasibeti gustakora tikende musubaju akamago change all of a sudden singe chosage korta baga kanara musubaju mago changing yani ibintu nchieto gukore gasi paka bono nande nchiko kore gasi gari ayo create ore nyumba ga utabuga tikende nande nchiko so jikoni mukungu gwe minja osoka siko gabo gore yogurt orara musacho uriyo akana kuimaji musacho akana go struggle negente akana struggle negente ikacheka ikera none karoba go soko senta oni bagochi wande none supermarket ko gore bintu bagenda muswati nero go ikamutunga ari musaja go sume trolley kawaida ndi musaja rago sume trolley go sobo guri muzigo ukari no mukungu ekare bili ya sokere no mukungu ko sochiwe so akana karoba re gari ne sangi zingire ntawoni bakuru musaja na wawe saransa mutu bono mbobe kibora hapo bono amate ga bono pengine tigana ndeira ibago bono Osoro tigatukwa no maine kero kware go kore gas guse kero musacha go kore gas guse ninche na togenda twensi tosoke guse bado kinkwire na maroba ninche ngoso anduge nkore kere genta as much as twensi ntu asoka twirana nki ayo kwigwira bobe kero go kora toro china ga mumuro na ga korire no ninche na bongo kora na ndo musacha tigango teinga nyumantara ko nyuma na gisibiri chianga na karugire na ragira na ga korire bintu byose lakini ekerona inde nkogendera gokora musubati akanarerera alafu yatikire kobanga ngokora singe nchunga understand it kuzingu wanjite ntagetyoche na ndo sangi bintu biro gokora nyumba korosete yaba bune duty bono kumbekera nga gobora yani kingo kore yani kabanga I should do it ndakora tyoge chiri ekine gento gete umuzaja it's not taringa ne chinguru atagwata cyokora lakini ekero kumotenenera kumotenga yani to sibeti kwe mincha no kuruga to kuruga yagote umusacha abukwa mo hatiri na very serious way umusacha tikakore no ne karo muri bujana ndabwate gas na bago kubwate kitchen lakini kera so mo tenga kinko na kokora kento gete na akora kento de kinakora kento gete to kora kento gete iya beire gente se game lakini bono Osoro tigankwira ni maega kento gete na kwa na jira ekoro go enda numusacha etoko no gote chibya stobwati ereta bwati yani Uisaranse tutsebeno ne gari metore e contact kuna usaba chibeso musaja akora ngana yo pwete chibeso chimu akora gara uchimaya nga akora ganga muka yo wakana tiango te vigente kamo kamo ndesta musaja na wate ego drive ubu mabwa every man has that position egento kinya sato bekerte meito kiko gerota que te kutigara ko ba man under whatever circumstances na musaja na tana no ngoro nyomba pakatika ko town pakatika singe chata que te ko prove ngera no musaja lakini kero okonya okokana the best thing that suggest omukungwe kero bwate chibezo musacha tabwate nande mutakire kokore bintu geteni especially shopping in public or payments in public ka musacha chibesa akana onye kumwanje lakini onye kotageta na go shinda noro kanenga no musacho rekivyako you will be hurting a man in a way that sometimes you sang tabwate no ne right lakini no basacha more selfish and egocentric inko kwera bo kero bwate turwaka na butambe in public nandi tiganda kwira ni maega ase maybe yare ko bere igo bakumana no enkuru esebuku nakeko goro musacha kuru ko musacha igasi ya no go sacha you are supposed to be the head of the family nchal blame this man no nyega sei ya erete it's not a must yokore igasi obvious na bari gwe kara kari ari no nyenkende iga osoko renta neba ne chinga ko renta ko bwa mukae batari ngo gwisaransa nyombuga nyenje nsoke ngende ndikinkorentere it's not easy for women no nyasaye na aroche ibo korukare akarora tigabe ko musacha be the head of the family Mondays the Kenya tori opportunity it's not about being opportunity all over kugenda ngoso kucha bo kore kintu kindi to ko endo soko na basacha bando kore kindi yonsi onyore no entu 100 no 200 kindi yonsi kini no a problem ne ringa ego I want a white collar job now I cannot do anything less than that. No, okay. Umuntu na umuntu wata kero umuntu na wata standards CI. Umuntu na wana atakenga ki. Kerego ikirase go provide for your family, there are no standards. Okay. You can do anything. Many your jobs si joko kwa umuntu akora kendigions. How long do they last? Savings si chia bwata karabu tetu bose keroko ba laid off nkwa igora ka aga bumu go chiranka. Tari ko kono nka biasara igakora nkya koberera nyumba. Wano mwato. Abo mata no amagosa go sokera. Era ari nyumba kanye tari kigasiende. Osoro tikatote bobo minus bure. Lakini rende no. Nchirate yo mukungu arakora geri no mutienyo yo matara complain it's natural. Ngina kigente mwato na tikangote. Even God na roche gente kiaga force na kieko grabe ke to musacha. Thank you for mentioning God. Thank you for mentioning God. You are the same people moja mko foster mko tete ko push idea ya gender equity. Ngomo sacha no mukungu they can be even
they can be given equal opportunities. Equity eyo gocha sese moyega asi ne bintu binetaringa ko musacha no mukungu. Okay. Onye yabere equity ne rororo. Musacha no mukungu. No aneke robwate gasi Lilian. No musacha gabwate gasi na mabamo kwa kanu same amount to a shilling. Koso sangingo musacha ere tika akane fi akane nyomba akane gento gete. Asenga njono musacha ne bukuna beta betenga tika musacha. Lero musacha na provide for the family. Na bebwenerete igora kini. Bono mukungu oyo the same woman or expected tinga na bako be housewife. Musacha muragiri forever. Is the same woman fighting for gender equity. Is the same woman who has a better chance to get a job out there kubumu musacha. Is the same woman who cannot feed you just the way you have said. Who cannot feed you for a week. Ata ko complain. Mukungu ta ukuragiri ata complain tichitango te woman kurwa woman's perspective. Neba ikutie yukero. Koiko arore ngwe karakari ore neba turi ko nyara at least turi go isaransa nganti buno mukungu ara isaransa nyomba. Mukungu inabera nyomba. She's not just seated, she's working. Nkolera ara abana atinye nyomba otherwise kangono mwareri origete. So don't talk as if kero mukungu ari nyomba ta igokora gasi. Akabera nyomba ne. It's okay because no nyomba abungo kora abuno mugo cha mwangechi by the way. Okonyorore nyomba umuntu umusacha kagocha marogoba maybe usinesa ati utake basi onge akumana ngakuruma mbingi kwa kolera. No matege gasi yo kolera abana nyomba yoka. Chitripo ko bek nyomba bune chinyinge sana. Ngotigere gasi yo either ndagereji erigise boso mwana ye sense to gonyara ku multitask. Same thing ekero musacho nera ni mwaska bakugu kero bako bera nyomba te ukwana ngabono abere nyomba murageri she's still working in the house. You are not any different. Musacho we are different. Musacho nera kera tigare nyomba. This woman that I understanding was under console for a work for some job. Maybe under commit friends which ekero na body does it deny me a chance to go and meet my friends? Does it deny me a chance to be a man? Go meet your friends on my pocket or go meet those friends kwera no tindete. Tori gocha no abasani aba okugura maruto kubatekaranga 200 ngire nyomba ngoro mugati. I'm a man and I don't have to let's be realistic. Think on agote linen if you can provide and you love me and this is our family. Lazima chiko saba 10 bob to please you for me to look a man before you na komanyete karombuga tenko nyarande go provide. Okay. Asama ubugima nabongwa ngwanchirana naye asake gona ki asobugima waikire bonaiga. We cannot be equal. If we become equal, there will not be respect in that house. Nye wote to be equal. Thank you. Respect, tingo ko respect uno musacha ngabono to bagane onye na akane rent nchina akane school fees akutakuwa na respect. Respect yue gocha keroko kora more than a woman. That is how ko respect. But rende ndo bwenerete go balance. Maybe haikuwa ile party endagera musacha wakana bills so that obuguma bobe smooth. But mangana yako tabanga equity nyomba maskanita akobo goiko musacha abe igor kubo mukungu. No, again to get a musacha abe igor specifically nta to one the is how much he provides. That is when respect comes. So you don't expect me ngakane rent na ndengo sike nyombabu obuna bobo maene. When you are siding with this guy, this girl, this woman, karo kwa provide, I had respect for you. Karo go provide, in fact, no ko reduce your provision. Kino boli abantu batorigereti ari abasubati na babago gotebe. For you go twara maskani nyomba, mukawa go sikibo so mukungu na bane girlfriend. Go ikobe haya neba moko an equal go iko you have to do more. That is why abantu bago to tebi naki as much as only kire twara ga side hustle so that your salary can be higher. Kwa nyore income go cha kurusko for you to be a man. Ntoko ba equal. Abazacha kwengenda tore to kubwango stoka. No nyene bukuneri kire we can never be equal. No what tiana go tigente kemo. No matumo sharo no 30,000 na bogo to satisfy uta chiete gasi ekero mukungu neranchi adetengaki. This is what we have. I'm not in competition with my man. Ngeta kirenga kinkonyo. You are working. You expect me from my 30,000 to provide more, and I have afford to have a side hustle. Ekoget umushahara no go say income ya nege and higher, and still I'm judged by how much I provide. I'm respected I'm as just much telling as you I provide. From a woman's point. Mata na boko feel naki since my wife ako an 30 muna anje 30 tikatoba kane responsibilities akane nyomba ngakane school fees. Tari ko magana nyindi nya sare me no kango kala to chivesi 30.
Nanje cyane tati twajibeka mu cyakora ibintu kiri cyo tigara kwa na bebwenerete lakini te kunyarekana kire nini numogerata otherwise manyama sikanita akoboro I don't know what happens lakini keramo go balance omukungu ago feelinga bono you are equal to kumubori nga igo koru ngakigwachereru ngakiutakora because you are equal you are mates the ankobori swali resi ko ya topic ya sinini ngayo muikoyo uko judge mwanaume korengana nevi how much ago provide na como respect as much as I provide na koerengani nere kama provide iko so provide more kayo muikoyo with and do you think it's godly? Okay, I don't know, but it just happens. Njena ngo advice uno mwana ominto rero to chikwenda kubeka ngabono mubagane maskanta akoba na boya renge kurukare weko musacha beigorake asacha baminta ndo sumure kele gyatokire rero ekarobuga tebi ai gachiorore chinyomba chiri omukungu akonyora omushara omunge kobuo musacha buso musacha tabwatie gasi omukungu wako soka tari maiti bose nabwente koika nyomba mapema nande to kumubori go bono kwagosire masikani tari gocha bororo I think musacha ngaite make go ikero na abana baguchaya kero bamaite ngamamu mwa kegerangi no kuba feed tari ngina mbaroche nona abana batakiri kumanyanga ngo provide what bana batakiri kumanyana no musharo if we are a team njena ato kero ko be team karatore team Lilian nkigo chikora tere tatu umunu oyo tobwate oyo nkonyora ori gwakwanire ebintu tabwenere tugokwana tibwenere tigo by the way ubugwente ko bise ebintu binde bantu bakumanya lakini etakero none garonta bwate bipi nakane feel yo abana batari go feel abuna bonku understand lakini tani ugasie koerere uisaranse nyomba bono nchinkora tinkonyara tari ngonyara tinga kitingo na korigi tari ngango isaranse tinga kitingo na korigi guys tinkonyora nga iriyo motinye bere kwani kinene wano kwanginyo iri kwanza na inu abasacha lakini nyasaye abwantu bakekirana ali kwatonjogere kwanza style mugwente mwara aburutu beza nali mukumanya na kyo biguma bokoba na kemaskani yagocha nyomba kero mwanyorere chipesa umate na bokonyora tunywa mine tomenyete bia I have an aunt of mine bachagete ubugima nango yani abuna my first uncle nkarora buna bakomenya barenge very down uncle yana agachaka nyore gasi auntie yana agachaka ubiasara igachibasi chaka gosoa mali akaba wono liri barenge inse babwato bwancha nikete baka kware ko envy kwate bangagaki I'd wish to have such kind of a life wono tigeike anke yana nyore chibesa chinda tabwati gasi yago kolera abana bakore chisukuru akangabona ko absent tari gokwane tari gotoka turiko esimiyo kamura umerane bose wagocha nyomba lirikero muntu arari nabo kumenya none wiki mutana komorora wono chibese chinkichiko cha abakolera abasacha karo mwanya umate chibese chiwente korenta blessings in a family lakini abasacha mono karo mwanya rire chibese moko ba absent muri gotoka umate abagento muri gokwaneru yani timaiti na kinda describe umate and you assume that bono kubugwate chibesa kere gento no korete ngo kuburi nga yokuru buchinse chikwante ikwani ngike kuburite nyumba endagera nero abana mbaka ni school fees ngike kuburite no gwate pocket money yani bono ebinte bina byandu setinga ngacha kumenya naye anya ga provide na mu atuteyo muzaja takere ko provide ningi ko nyubura kiri ne tigango ko tebi kanida umuntu ko an gosobwate or worth 20,000 nande ne bire kero chibese chichi abere chinyinga na lyoko nyora kibono modesto thanks any mbwente commentarus kuchia mente meri kuchia bono kwaba community husband kike bono chibese njiri ko change character mo yango change chire tiako ngai naye chikori viri character yo muntu nyakare ngo mubena mu lakini nande gento kene kwata ngako babisi turacha kiriki omusacha oko live ya ekorote around 20,000 a month tabu ati shughuli nyingi kuna musacha uko handle 20 million a month that's a fact shughuli baka chiko komenta bakungu musacha yo think of the rich man and the ordinary man, you know, rich men in Kenya. Also saa zingine abwate nyumba cost
abwate nyomba ende Kisumu abwate nyomba Nairobi Steve tikatobe realistic ngibono kumanyira no maito mind matukata korara nyomba echi nyomba yabo nyomba neratana korara tari ngata tageti korara nyomba iyo sinjare busy and there trying but tuteba gusone company kwanira ringaniri nago teina kingi ekogera koro musacha anyorire chibesa akomenta abakungu akobora na ndobora the fact reason ekogera akobora n'abakungu yoiga si biashara pengine nabwate shughuli but koro 120 million kwa bantu mbara utakere kwa kare mishara biashara mbere utakere kwa rosil chi deal bintu mbere chi traveling and there kwenda ku seek new opportunities wasangi muntu otari available but not available in that way I will provide for the family ngwana musacho to mo sacrifice PPP gona ngo struggle umate ninkoro chuno kwanya kumbia ringane ringu kwanira naki abakungu na abaki mokonyora mokomenta abange kero chibestia soil ana tari boss wa comment 80% lakini nabo comment toro chuna kona ko travel ne no muna muanya bantare ama jaribu acha kona ko travel yale kurigiria familia omera bao delira isko gali and temptation chacha musacho kusange kararo zire na igwe tanyo rumundu kumusacho umuntu yani temptation yacha igaki ubosai gotalingane ekinto kotaba negenteki yaso musacho kire kitingo tete akiri pono temptation yechiriyo tabwati nchiyo baisika bumbayo yo tabwati tori exposed to such temptations as such kegara bazwati abange yako baigo abasacha babwate weakness no ngoro Adamu ni numwatu chandite ibwa chandite achenjete Adamu irengereri moraigo musacho usangitari taringa Adamu atakitari litunda liti akati umutonga bano gwachi kwanyora gwasokire gochia kwanyorera abana batabwanera ti gwasariye family yao kwanyorera no burwaire disadvantages neti nyingi nkiota go sticker na muka uri oyomo umoncho rabe buno tageteri bagokonya kurigi abantu aba iskali ona kwa manyereri go sino mukungu abakungu na ino na murega muntu na tukaga ende seminar ye biashara asingeto chiko watendo sinja kumao jirena no we have a sixth sense nko gorega ndeki kerore se biashara nko manyande na kerora sa ngao muntu mukungu nko manyale ndaga ndare biashara nicho sangyo shugeti unanishuko ko ngoma tinko ko shuku bosa if you don't give me a reason to ose naacha late yani naacha maybe now that the seminar karana matukata to maybe jakmao rwe seminar yayo kora tuata waningaki maybe we have a boys club tuata waninga let's do a postmortem of the whole thing to wanja pira kini wo mama no bo maeta ensa lakini ndio numo to suma which is temptations go suma and also you have a problem with communication okay onye kwanta betina ki seminar yenko genda maybe I'll be having a meeting yani gocha kwera saa 2 bona expect you saa 3 utoke nyumba onye kwa extend kwa mwa kwenda kumira na Gusii ga deal kandi bose kumira na abasani bawo to go ndikira no message bose ngakronte modesta ki nago tete saa 3 ngocha lakini gento kete kyabeirega so that never know how bona yorakira wira na mambi saa 12 as I'm a human being also oikange chigu pomwe kwa mane familia sariki bose tema gote yo muntu naki yaba kana kiega gereke kitaba okira tari biyara kinno asinge tubono kero gwakirire na libono mind se chigo chakabono yo asaba kungu akanangi akolengera ibintu bire negative okira tari biya mondesta lakini ndende external factors ndiro bonesi mikoro mu yakweba se gwachakire kwa rure mukweba sana se mwarure sacha mwigure twagirukira nyaga mokweba sana asinge nani manya kwenda kweba mpaka mukao pi kwachi kwanyora abaiseka abwa banyi kwasire roro no enka tori gocha kweba bana bali fete ko bakana no school fees kwasarie familia yao bosa okogoto mwise ko richi basiri chigoke ugutikana ndi mwisho kwera na gocha se mondesta kwanyora ugwasare tiri baka kwari kwagacha kora ende musacha kanyoruru na ndo chire atata koro kinone simi bunere limeto mwerero tumoko to judge rio kaigomwa nyuma tutaraji ko kwarategerera abaswati ni mwegere ko totegerera mundu abona sangira bwate reason ningiye gose turajero kutari excuse reason ningiye yo kweleza na kinwa sana eshida mubwate buna bagaka mubwate pride bose ne ego iye ine ko bachanda so that you know we explain because you feel you have the money and nayo mugaka bwenyomba no cha sana na timbona to kubolinga yokuru
if you don't explain to me on thing aki wabe yaba igana kinachererero ona yuda tochi saa 8 ngubekera machi gwesi bingo bekire ndatinko borian